Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda, kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan, pasti ditampa. Yang tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing buku sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok elakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, semboke ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat tau kabul itu hasil ditampa. Nah, pokoknya sering dengar simbol ijazah, pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, sedino 1 juta, lalu swargo selawase terbayar di roh. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup, Dara. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno duit. Rai ngene iki ditoto. Yo ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah ya iku go bara itu biayane wis piye. Tapi nyatanya swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya mengenai kajian Nabi nak mari itu luar biasa. Makanya kalau yakin, endul yakin, hakul yakin. Orang no wong para pangeran kayak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi. Iman ma'al ilmi. Iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini, saya itu kagum sama Rasul misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bawang ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Jongko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqatul qalbi, punya hati halus, nyipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian nyipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu, itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri, ngaji 2 jam 3 jam yo nikmate ra karuan, yo ngalah-ngalahno nikmate wong sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gaya ning analisis pilpres, iku yo nikmate ra karuan. Wadah yo ora entuk apa-apa. Ngono iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kowe sing seneng taat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kowe eling nak ning dunya untuk fadl ya Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak lagi merengut kiye tinggal keren. Bapak itu paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat, nganti wong maksiat itu golek Wong saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nek nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat.
Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, orang maksiat itu sing seneng, sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil sen. Ya gue sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya, Nabi coba Nabi itu tokoh besar, beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Itu Nabi kalau panik misalnya setengah rolas, diberi kiri jam. Ya, misalnya setengah rolas sebelum duhur pun, atau sebelum azan, apalagi sebelum subuh. Itu Nabi mau melakukan dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh itu melakukan aku? Bilal kok gak rere-rere, Bilal kok gak rere. Ya dulu gini ya kaifiahnya, karena dulu gak ada HP kan, gak ada WA, ya ono. Nabi itu di dalam, terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu, jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu, as-sholat ya Rasulullah, as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh, ih sholat. Oh, nak wong itu dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabul Rasulullah yaqrauna bil adzhar, yaqrauna bil adzhar. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo kuku ya kayak gini. Orang, itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Gue pemimpin apa ngelawan umat dewi malah repot menang. Bodoh di ini. Tapi ya oleh wae dulunya no. Jadi karena sahabat saya yaqrauna no. Bila itu Nabi Dawi as-sholat. Itu nak bila itu sahabat jenis Rasulullah itu mau kanan. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi Dawi ini, cepet Bilal, cepet adanya ya dolang sholat. Arif Nabi sholat, kalau jawab tadi, Arif naya Bilal di sholat, Arif naya Bilal di sholat. Aku istirahat tak nang sholat, aku istirahat tak nang sholat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu naik sholat kemari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu Akbaru min kulli syai'in. Allahu Akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua. Dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku ora malah turu kemuran bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru lagi mangan kulo dari Isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya, serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan oh. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian oh. Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo to diguyu kemungkinan. Agak diguyu apa ditompo? Oh diguyu. Wong kabeh ono kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye syarat iman itu ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salatnya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Rumah turun itu. Madep langit itu cara Jawa. Rumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya suruh tenan aja. Bojo elek ora kok bersolat wis ben ngono to. Ora digo tetep apa fure tenang wae. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak sonjornya menaik. Itu dari Aisyah.
Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodamahu nganti dilamane pecah bengkak. Coba kayak apa seorang nabi? Memang nyaman tenan Nabi sekali seorang. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badul. Sakjane wali-wali itu rawon nur. Sholat niat 1000 rakaat itu rawon. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu rawon. Sholat niat 1000. Itu rawon. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh ku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu itu. Soalnya apik lho, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model endo kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu. Sampai malaikat ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi, mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liane, wah surat paling keren, digo terus. Jadi surat dia ada, wah digo tapi niatnya elek, be cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi, ya, ingin sholat banyak. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam, ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iku mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Selamat, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi. Sholat meneh, in lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya itu isak napa? Bronto. Nah, cuma kan Sayyid Ali Zainal Abidin kan orangnya sering bronto, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru, oh itu modus itu maksudnya itu, wah kan keren kok Sayyid Ali Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal, ngopi C, ngopi vitamin C. Waring sewu jebule kok sajam baru. Saya tadi sih Nabi itu orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Menurut tuh ono murid batin jati pada gelam terus janggal sholat batin. Wah kesel, suami sholat. Kono iku ora kowe dul, kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku opo ae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kalau itu model wali, model seneng viral. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus apa ora kesel. Jadi dia ngomong turu ku janggal. Ora sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut itu poso terus. Lah lah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus senengan iki. Ya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat, senengane salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu mboten. Nah sampean kan enggak, memang ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang di Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi mesti hitung.
Warga rugi, ketemu Allah kok suwe-suwe kaya rugi. Lah sing nom-nom ya ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Udah bulet ya kan. Bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara. Likau miyak kilun dari murid dari santri sing makmum ya tafakkur sing imame katu ya kilun. Makmume ra trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak delok Quran. Perkara 14 kok mulai likau minta boy. Ya tafakkarun sampai mbah kono pokoke ana pira. Lah makmume iki iku yakinun sesi to ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam. Yo ditelak. Lah iku batal ora. Sholat kok bantah-bantah. Jadi bodoh ini. Sesuatu api ya, penting nak sampai serang latihan dah apa-apa. Sesuai ini. Barang hari kedua, ketiga, orang kesepakatan. Salah rasa dari nopo cepet. Wah, ini malah repot meneng. Ajaran kok udah tadi. Mereka nak ciliknya malah suwi. Sebetulnya aku sementing nang bar. Repot. Kalau baleni malah ya. Jadi satu melane bapak kula niku nak ijazah kula. Ku sementing urip ku seneng. Bangun guru kula ki ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsu ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal, insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya. Misalnya rohani kita ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, acara toreko sing sampai nangis. Tapi udah modus loh nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan senang. Yaqul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajma'un. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Mane kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasrah lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari senang yang berbau apa mak? Ini mas Nabi wa qurratu aini fisol. Tapi sing koyo saya denale bikin kuasu. Kulo bayang kulo nate buat 100. Bariku mun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman. Sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing wis tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti, karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak mau terawih eling Allah tadi. Aku tak jawab. Nah imamnya malah eling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Nek salat gak wedi keluar. Ngono, akuan kok ngono, salat gak wedi. Gue jajal imam ya. Sekali-kali ikut nak ngakhiri terawih nih gini mau coba sing ngakhiri itu tuh antara nih terawih begitu iku nak jajal gue ngimami njak cilik-cilik gue nonton masjid ngimami kurangi 4 rakaat terus gak ada sing dimu mereka butuhnya cepet tapi jajal luwai barong pulau terus kayak ngadeng pun karena mereka orientasinya itu cepat. Kalau bolak-balik bar tarawih kan gak tau ngimami bar tarawih
Imamnya kurang 4 rakaat jadi bocah-bocah kon. Kita kurang benar wes. Tapi sekali-kali dijajal wis 20 wae donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh. Ayo makmum rata-rata nek sampe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti nek bebas terus jajal kaya bebo Mas Tami bebo kaya ngadeg apa? Oh mas empun banget. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar wis. Nah itu Badino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kumpatan. Lho, jebule subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe lho. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis sesuk. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku lha gak teko. Teko bakso. Tanam nunggu. Waduh kok iku suwi. Ya si guri-guri termasuk kula zaman cek nom zaman cek mondok. Loh, kok ganti baikku suwi. Tapi ya mire. Kadung ning kene. Repot. Aku cewek nganti ragu, wih, cuma petai gue. Seorang mana aku minta kasih ada cuma itu barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh, nulis anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Jujur, oke. Jadi sing walu diperdebatkan, piye iso ono walu model sing sitok. Apa artine salat gak tumanina? Bantah-bantahan. Yang salat krana Allah engko sing biji kira Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh wae. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 10 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku delok nang syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isih kiri. Aku lagi bingung ya kok. Aku delok ya Allah. Oh, no edonya ya. Untung koi Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sampai. Apa buat pecahno model saya tali Zainal Abidin traweh raiso ngakhiri kecuali azan subuh. Oh itu di berita internasional tenan. Sebenarnya berkau turun aku ya. Orang Arab berkoroin kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Mau saya Ali Zainal Abidin orang kuat. Kalau gak ada dengannya beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini. Semua mantan dari pengiran. Saya di Arafah baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo be pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena memang mereka ikrah bagi orang-orang suci. Jadi gitu tak warai. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau itu tidak pernah ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Dia memang benar-benar iswakurotoa ini sholat nyaman. Qul bifadlillah wa birahmati fabidzalika falyafrahu. Sebagian ayat disebut qulillah wasaku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadarhum fi khawdihim yalabun. Wis wong liya biarno wis. Kamane darun biarno wae dunya kowe surat bebek napa pangeran. Mun kula terusna. Ruya dan riwayatno apa annahu satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil di sedekati ing dalem iyup-iyupane sedekah iku. Napa nak cara bahasa Indonesia kok iyup-iyupan. Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sedekah. Hatta yubdo sigo dan putus nopo kenanas antarane manusia.
Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu qada'i Allah itu kan srengenge ku kan terkenal puar banget terus panasnya kok. Dalam panas yang super panas itu mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudilluhum wa fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh termasuk Imam Adil. Mulane ya kemudian gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah pas Adil ya termasuk untuk jaminan untuk zil napa? Masuk wong soleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak sayu gak gelem wae kok. Angel rasa mbok jajal yo. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minamingkum. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal, disenengi apa? Wong itu ayo ana tambahan Nabi. Wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho, dijak. Nah ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kue dijak wong ayu. Nah ngejak kan ijek uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe. Gak yakin iki lulus iku. Iku apa? Da'atu imro'atun datu mansibin wa jamalin wedok ayu terhormat. Lho anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar. Iku orang terhormat, maksudnya orang normal, orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala inna khoga aku wedi pengeran. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sampai sedekah ya gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Serasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis soal Imam Ahmad Imam. Waruyalan riwayatno apa anda usah dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ma min abdi. Ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abdi bi sedekah ten lan sedekah. Ya betasi kang goleki sapa abdi dia kan sedekah goleki wajah wori ing ridane Allah taala ila kala kecuali dawuh sapa Allah. Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene. Abdi rojautani falan ukhkiraka. Nanti ijazah dengan dia nak sedekah, ikut niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep neng rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi itu sedekah misi antaranya. Ya kalau balen malih. Sedekah itu aja kowe niat nyuwun sewu wong fakir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang ku mau luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fakir itu. Padahal sing nyukupi manusia kabeh namung Allah Subhanahu. Anggap aja nak sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku. Ketika kowe sedekah ora jauta arep-arep sira ni ingsun. Falan ukhkiroka mongko ora bakal nyepeleno ingsun ka sira. Ini lengi-lengi dawuh kanjeng Nabi Sudi. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah ngendikan dia, wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku, maka kamu tidak akan saya sia-siakan, pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku. Gitu mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati Islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyun sewu udah ada kontrak mbek Allah Subhanahu wa taala. Kasusnya sosial, empati, yang didewa-dewakan itu sesuatu yang enggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada kumal luhur, ada mental Fir'auniyah, napa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi rojautani falan ukhkiroka. Hei kawulaku, kamu benar-benar berharap rahmat. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syaratnya Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan iku ben sing ngomong menteri, paham ya? Nah kita kiai pokoke sedekah bentuk ridane Allah. Kiai kok malah ngomong kita harus sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri apa ora usah malah ngomong ngono. Paham ya? Maksudnya menteri ya pantes ben ngomong ngono.
Mergo ora oleh kamu. Pokoknya uang Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala mlane abdi rojo tani falan ukhiroka. Kowe sedekah mergo arep tak ganjar, ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka na yarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin yo biar untuk ridane. Ojo niat nentas kemiskinan, kowe sesuai kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh, leren-leren ora sesuai kan. Nentas kemiskinan Indonesia kakak kuat, wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ono rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus dia biasa wae mulai dhisik ono marah itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah itu ora bakal mundat-mundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak niat nitas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus siapa buat lereni? Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah karuan. Ya tapi nak pejabat mati, kalau lah setuju, nak pejabat, nak gue kan rapper ngomong. Kalau ngamal ya ngamal, berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah itu limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Lagi abdi ukir. Cung kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku. Tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena entas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini tidak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad siro ala nar di atasin rokok. Aku bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram rokok doyan gue. Dan rokok nanti haram nol ya terserah doyan. Rokok itu ya bisa dua pikiran. Mencari di mana pangeran. Haram ke mangan Zaid, dia gak berani makan Zaid. Kalau kue di haram nol mangan celeng kan terus kamu tidak makan. Nah, sing repot kan ini. Bareng kue liwat halal, wah semangat nerokok. Karena rokok hanya makan yang halal. Jadi istilah pengiran ya haram tuh jasad dagang alam neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya orang bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah sing parek ning arepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engko kepleset sedone malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada kok. Asa jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh, ngamal pas. Sandes terus. Kok nek kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing nang arepmu. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking diwae pira-pira pintu swarga sita karep sira. Rawang wonten hadis sapa Ibnu Al-Alim.